A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac fih hnangv nyei yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Ziouv aqv, dongh wuov aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv. Maaih geix hnoi mbuo aengx oix borqv jienv mingh gorngv taux gorngv mbuo mienh qiemx zuqc laanh caux laanh jiu tong. Mbuo mienh laanh qiemx zuqc laanh. Weic naaiv mbuo mv haih bungx waac-maux. Lengc jeiv mbuo nyei hmuangv doic mbuo mv haih bungx ndortv fai bungx lorz oc. Dangh jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor mangc gaax, mbuo gorngv taux bueix aqv. Se gorngv mbuo nza'hengx bueix, bueix huin mingh zaaix wuov bung, naaiv maaih ziex nyungc tengx duqv zuqc mbuo. Ninh mbuo gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo bueix mingh zaaix fai mingh buoz-kuang wuov bung, zoux bun mbuo nyei piom, mbuo nyei jaangh naaic ninh kuh yiem, ninh se naaic yaauc nyei tengx mbuo nyei sin zaangc nyei jauv. Nziaamv lo haaix ninh haih jiex mingh jiex daaih longx nyei, siepv nyei, zoux bun mbuo yaac mv kouv. Liuz mbuo nyei jaangh fai mbuo nyei ga'sie mbuoqc fai mbuo nyei hnaangx mbuoqc naaic yiem naaic ninh yiem zaaix maengx oc, zaaix bung. Liuz nor se gorngv mbuo nza'hengx bueix nor, lai-hnaangx ninh haih yiem bung liuz ninh mv cuotv mbuoqc nzuih wuov bung oc, weic zuqc mbuo nza'hengx bueix mingh zaaix bung naaic mbuo nyei hnaangx mbuoqc fai wuov ga'sie mbuoqc naaic ninh za'naaic nza'hengx don jienv naaic se longx nyei oc. Se gorngv mbuo gorngv nyanc ba'hnaangx gengh naaic lauh, mbuo yietv bueix njiec nor, mbuo huin mingh zaaix bung aqv, mingh nza'hengx huin mingh wuov buoz-kuang wuov bung, zoux bun mbuo nyei jaangh dorn fai jaangh faix wuov nqanx, ninh haih bun wuov ninh nyei lai-hnaangx hnangv naaic manc-manc mingh, mingh duqv taux dorngx. Liuz zoux bun mbuo mingh lomc nyei jauv yaac longx aqv, mingh lomc yaac mingh duqv tong wuov nyungc wuov. Hnangv naaic se gorngv mbuo nyanc liuz hnaangx, mbuo zuqc zuov taux 15 taux 30 buon mbuo cingx daaih mingh bueix oc. Mv zeiz hnangv naaic, ninh haih hoic zuqc mbuo nyei ba'laqc zungx jiex ndaangc. Nor mbuo yietv bueix njiec zoux bun wuov mbuo nyei lai-hnaangx, ninh haih daaux nqaang mingh wuov ga'sie mbuoqc, zoux bun mbuo ga'sie mbuoqc jorm mbiaatc liuz ninh haih taatv. Weic zuqc mbuo nyanc nyei ga'naaiv naaic, nyanc njiec maengx ninh benx cing nyei ga'naaiv, mv baac yietv cuotv maengx ninh benx wuom-sui mi'aqv. Ninh ziouc haih mingh dapc zuqc mbuo nyei wuov mbuoqc jaangh, mbuoqc nyei nzuih, zoux bun ninh taatv. Hnangv naaic ziex dauh mienh cingx daaih maaih ga'sie mbuoqc nyei baengc ni, ga'sie mbuoqc mun, mbiaatc, jorm, nyanc mv duqv ga'naaiv-sui, nyanc mv duqv ga'naaiv-ipv, nyanc mv duqv ga'naaiv-mbiaatc. Yietv nyanc njiec mingh ninh ziouc dapc mbuo nyei deix naanx, zoux bun mbuo haiz aqc duqv diev haic wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo nza'hengx bueix, se gorngv mbuo maaih gu'nguaaz nyei mienh naaiv, se gorngv mbuo lorz norm nzomz dauh dorn daaih seng jienv deix mbuo nyei ga'sie oc, nza'hengx bueix seng jienv ga'sie, lorz norm daaih lorngx jienv mbuo nyei cing-mborqc, njapc jienv deix nor, zoux bun mbuo bueix gauh kuh bueix, yaac bueix jienv sin mv nangc nyuiz oc. Hnangv naaic naaiv se mbuo gorngv taux ndau wuov nza'hengx bueix mingh zaaix wuov bung, se maaih ziex nyungc tengx duqv zuqc mbuo nyei orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo maanc daaux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo gapv jienv doic i dauh, ndongc naaic nyei hnamv, maiv dungx bungx ndortv mbuo laengz nyei waac. Maiv, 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 maiv dungx nzauh mbuo nyei cai-doic, mbuo laengz nyei waac maiv haih bun ndortv. Meih gorngv nyei waac gengh zien, meih maiv gorngv nduov, lorh beiv gorngv zien yie gengh a'hneiv. Hnamv, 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 yie hnamv Saadaan bieqc daaih zorc cuotv mbuo nyei zien hnamv. Zoih oix zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh, hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnoi aqv cingx daaih bun mbuo nyei zoih doix gengh maaih njien-youh. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zeiz meih daaih yie duqv meih zoux doic, bun mbuo i dauh i dauh ganh hnangv zien hnamv doic, yie caux meih yietc liuz yiem. Meih bun Saadaan bieqc daaih zorc cuotv mbuo nyei zien hnamv. Zoih oix zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, bun mbuo laanh zuqc hnamv laanh, hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnoi aqv cingx daaih bun mbuo nyei zoih doix gengh maaih njien-youh. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zeiz meih daaih yie duqv meih zoux doic, bun mbuo i dauh i dauh ganh hnangv zien hnamv doic, yie caux meih yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv jiu tong doic nyei jauv za'gengh longc jienv haic. Mbuo gorngv taux gorngv Ziouv zeix Aa^ndam daaih, se zeix ninh ganh daaih ndaangc, nduqc dauh m'jangc dorn, dongh waac Tin-Hungh zeix cuotv daaih bun ninh ganh yiem. Ziouv gorngv ninh ganh yiem se mv horpc, oix zuqc aengx maaih dauh doic daaih tengx ninh, mbienx ninh. Gorngv liuz, Ziouv yaac mv liemh zeih dorh m'sieqv dorn daaih bun ninh. Ziouv dorh saeng-kuv daaih bun ninh cuotv mbuox ndaangc. Cuotv liuz mbuox nqa'haav, Ziouv cingx daaih aengx zeix m'sieqv dorn. Ziouv bun Aa^ndam bueix m'njormh ndo nyei, dongh ninh m'njormh ndo nyei ziangh hoc, m'njormh kuv nyei ziangh hoc, Ziouv baeng ninh nyei la'saengx mbungv, baeng diuh la'saengx mbungv daaih, zeix benx m'sieqv dorn daaih weic puix ninh, caux ninh yiem, mbienx ninh. Liuz Ziouv ziouc dorh m'dauh m'sieqv dorn daaih bun ninh, weic zuqc Ziouv bun Aa^ndam hiuv duqv gorngv ninh ganh yiem se za'gengh naanh nyei. Ninh cingx daaih qiemx zuqc dauh m'sieqv dorn daaih caux ninh yiem. Weic naaiv ninh yietv buatc ninh nyei siang-mbuangz fai Aa^ndam buatc naaiv dauh m'sieqv dorn se Haawaa naaiv, ninh za'gengh a'hneiv haic. Ging-Sou gorngv taux Aa^ndam ninh yietv buatc wuov dauh m'sieqv dorn fai ninh nyei auv, ninh ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv nor maah! Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih, orv yaac yie nyei orv benx daaih. Weic naaiv cingx daaih zuqc heuc m'sieqv dorn, weic zuqc m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa oix zuqc mingh caux ninh m'sieqv dorn juangc jienv yiem liuz ninh mbuo i dauh ziang naaic benx yietc dauh mi'aqv. Ziouv za'gengh zeix duqv longx haic nyei oc, dorh daaih bun naaiv Aa^ndam. Aa^ndam caux ninh nyei m'sieqv dorn ziang naaic i hmuangv zuov hnangv nor yiem, laengh gaengv nyei yiem se bun cing gorngv mv maaih haaix nyungc torngv zuqc ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc nqenx fai bingx ninh mbuo i hmuangv jiu tong doic nyei jauv. Naaiv za'gengh benx yietc norm fangx dongh mbuo yietv mangc liuz za'gengh nzueic haic nyei. I hmuangv se gorngv mbuo maaih haaix nyungc oix bingx nor, bun cing gorngv naaiv nyungc ga'naaiv benx mv yaauc nyei ga'naaiv. Se gorngv hnangv ih zanc mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv oc, mbuo nyei phone naaic, yie maaih hieh hnyouv yie oix caux nyiec nyei m'jangc dorn gorngv waac nor, yie ziouc mv bun nyei m'jangc dorn buatc. Yie yaac mv nangc oix caux ninh yiem. Yie zuqc lorz dorngx lengh nyei weic caux mienh gorngv waac. mv bun nyei m'jangc dorn haiz. Fai se gorngv nyei m'jangc dorn maaih naaiv nyungc hnyouv, ninh yaac oix lorz dorngx lengh nyei yiem, maaih haaix nyungc ninh yaac mv oix mbuox yie. Liuz se gorngv yie naaic yaac zoux bun ninh qiex jiez, zoux bun ninh maiv a'hneiv, maiv oix. Fai maaih deix mbuo zungv mv gaengh duqv zoux haaix nyungc dorngc, mienh ziang naaic caux mbuo gorngv waac naaic ciouv ciouv nyei. Mbuo naaic haaix nyungc yaac haaix jangx ninh youx gau, ninh mv oix aqv aac. Ninh mbuo gorngv taux mbuo mienh naaic se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hieh hnyouv nor, mbuo caux mbuo nyei auv-jueiv mbuo yaac mv maaih noic, caux mbuo nyei m'jangc dorn mbuo yaac mv maaih noic. Mbuo hnamv daav za'eix hnangv haaix nor haih caeqv duqv cuotv daaih, hnangv haaix nor cingx daaih haih guangc duqv mv laanh mienh ndutv mingh, hnangv haaix nor guangc, hnangv haaix nor leih, cingx daaih bun zuiz mingh ndortv zuqc ninh, mv zeiz ndortv zuqc yie. Yie ganh oix nziaauc, yie ganh maaih, mv baac yie mv oix ndaam mv deix zuiz. Yie oix bun zuiz yietc zungv mingh ndortv zuqc wuov nyei cai-doix. Maaih ziex dauh mienh ninh mbuo gorngv taux da'faanh m'jangc dorn maaih nyungc hnyouv, ninh mbuo mingh nziaauc zuqc ga'nyiec nyei m'sieqv dorn, fai ninh mbuo maaih hnyouv oix zoux mv zingc nyei jauv naaiv, ninh mbuo nyei eix leiz ganh nyungc, ninh mbuo ciouv, ninh mbuo cunv nyei. Haaix nyungc horpc deix mv horpc deix, ninh mbuo daaih kungx gorngv meih dorngc. Haaix nyungc zeiz deix mv zeiz deix, ninh mbuo daaih kungx mangc jienv meih nauc hnangv. Ninh mbuo mv muangx meih. Meih zoux haaix nyungc ndongc haaix longx, ninh mbuo yaac mv buatc, ninh mbuo yaac mv a'hneiv. Zoux haaix nyungc ndongc haaix nyei longc hnyouv, ninh mbuo yaac mv funx meih nyei. Maaih dien nyungc ninh mbuo daaih kungx gorngv meih dorngc, yietc joux i joux daaih gorngv meih mv benx. Aav dangh ninh mbuo ziouc lorz waac gorngv liuz lorz jaax daaih nzaeng, liuz nzunc ninh mbuo ziouc puotv jienv gu'kuotv cuotv wuov nyiemc mi'aqv. Ninh mbuo cuotv ga'nyiec mingh nor, ninh mbuo hec duqv caux nyiec nyei mienh gorngv waac. Zoux nyei nyungc-nyungc se yietc zungv mbuo dorngc hnangv, ninh mbuo mv dorngc wuov nyungc wuov. Naaiv se gorngv taux mbuo maaih ga'naaiv nqenx fai nqaeqv jienv mbuo i hmuangv nyei jauv, zoux bun mbuo ziang naaic mv maaih bungx hnyouv, yaac mv maaih gorngv, yie zoux haaix nyungc yie mv zuqc bingx, yie bun meih hiuv. Meih zoux haaix nyungc meih yaac mbuox yie, meih hiuv yie, yie hiuv meih nyei wuov nyungc wuov. Aa^ndam caux Haawaa jiez gorn se hnangv nor, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc daaih nqenx ninh mbuo. Ninh mbuo maaih Ziouv benx ninh mbuo mbu'ndongx mienh. Ninh mbuo i hmuangv laanh bungx hnyouv laanh, liuz laanh yaac hnamv laanh, laanh a'hneiv laanh. Meih maaih meih nyei gong zoux, yie maaih yie nyei gong zoux. Liuz mbuo yaac mv maaih haaix nyungc zuqc gamh nziex, mv maaih haaix nyungc zuqc nyaiv, mv maaih haaix nyungc oix zuqc beu ganh, weic zuqc zuiz mv gaengh daaih taux ninh mbuo, zuiz mv gaengh njiec taux baamh gen. Kungx maaih ninh mbuo i hmuangv caux lungh zaangc Diex, zoux bun ninh mbuo ziang naaic za'gengh haiz laanh taaih laanh nyei jauv naaic haiz benx mbu'tong nyei sic, a'hneiv nyei zoux, weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv nyei hnamv yiem buangv ninh mbuo i hmuangv mbu'ndongx. Se gorngv mbuo mv jangx taux Ziouv nyei hnamv, mbuo ziang naaic haih lorz ziex nyungc daaih beu mbuo ganh. Yie jaa zoux dorngc, yie jaa beu gauh hoz gauh nzueic, bun mienh yietv mangc, kungx buatc yie naaic gengh ziangh horngh, yie naaic mv benx yietc dauh ndau waac mienh gorngv ndongc haaix waac mv baac mbuo mangc liuz nongx nyei niaa wuov nyungc wuov. Maaih deix m'sieqv dorn caux nyiec nyei m'jangc dorn gorngv zuqc waac haiz maaih mueix, haiz ndongc wuov nyei oix, ndongc wuov nyei hnamv nyiec nyei mienh. Mbuo yaac mv oix bun mbuo m'jangc dorn taux fatv aqv. Ninh mbuo haaix zanc taux fatv nor, mbuo lorz jauv wingc go. Maaih deix m'jangc dorn taux fatv nor, mbuo gamh nziex gau ninh mbuo hnangv gamh nziex nda'maauh nor, lorz lui-houx daaih zuqv daaih hoz nyei, zuqv jienv lungh mueiz ndaauv, houh ndaauv, zuqv jienv houh ndopv houh ngaengc, lui-siouv ziex kang ziex yiemc zeuv jienv mbuo ganh, weic mbuo oix nqenx cuotv mbuo m'jangc dorn. Fai maaih deix mbuo ganh oix lorz zuiz hoic mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo ziouc qaqv gorngv mbuo m'jangc dorn mingh nziaauc zuqc sieqv. Weic naaiv nor mbuo ziouc ndongc haaix yaac oix guangc aqv. Guangc yaac mv oix bun mbuo dorngc, kungx oix bun mienh dorngc hnangv. Kungx oix bun mienh daaih tengx mbuo muangx, gorngv mbuo m'jangc dorn ndongc haaix nyei waaic. Gengh zien naaiv yiem mbuo ganh cuotv yaac maaih. Mbuo oix guangc lorz mv duqv gorn-baengx gox mienh, lorz mv duqv sic zoux bun mienh dorngc, mbuo ganh ziouc deix eix aengx zoux ziangx hnangv jangx benx wuov dauh jiex zeih auv nor. Maaih deix mbuo ganh haih bingx jienv oc, ih zanc mbuo maaih gorngv waac ga'naaiv, bingx jienv mborqv mingh caux m'dauh gorngv waac, caux mbuo ganh nyei m'jangc dorn gorngv. Mv baac yie zoux eix leiz daaih hnangv jangx yie benx nyiec nyei mienh. Liuz aav dangh yie ziouc gorngv naaic nyei m'jangc dorn caux ganh dauh m'sieqv dorn gorngv waac. Guangc aqv, mbuo zuqc leih aqv. Diev mv duqv aqv. Diev mv duqv zeiz mv zeiz haaix nyungc lorqc, mbuo oix nziaauc nyiec nyei, oix zorqv mbuo m'jangc dorn guangc, mv baac mv maaih haaix nyungc haih guangc duqv nor, mbuo ziouc lorz waac daaih hoic jienv ninh. Aa^ndam caux Haawaa juangc jienv yiem nyei ziangh hoc mv maaih haaix nyungc nqenx. Ziouv nyei njang-laangc benx ninh mbuo lui-houx. Ziouv nyei njang-laangc beu jienv ninh mbuo i hmuangv, mv zeiz funx benx zanc nyei jauv, yaac mv zeiz gorngv benx nyeiv nyei jauv. Ziouv mangc mbuo daaih hnangv mbuo mangc gu'nguaaz mangc fu'jueiv nor. Ziouv njang-laangc zorng jienv ninh mbuo i hmuangv, zoux bun ninh mbuo i hmuangv za'naaic laanh bungx hnyouv laanh juangc jienv yiem, mv zuqc nzauh heix mienh haih mingh zoux haaix nyungc dongh waac dorngc fai maiv horpc nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo i dauh caux Ziouv zuoqc, caux Ziouv horpc haic wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo i hmuangv nyei mienh, Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa ziouc mingh caux ninh m'sieqv dorn, oix zuqc leih domh mienh mingh caux ninh m'sieqv dorn juangc jienv yiem. Ninh mbuo i dauh ziang naaic benx yietc dauh, i laanh mienh gapv jienv benx yietc laanh mienh. I laanh mienh hnangv haaix nor haih gapv duqv jienv? Aa^ndam caux Haawaa maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv njang-laangc beu ninh mbuo, maaih Ziouv nyei hnamv benx ga'naaiv nyouh tengx ninh mbuo naetv jienv, mv maaih haaix nyungc daaih nqenx. I hmuangv naaic se gorngv oix benx yietc laanh mienh, za'gengh mbuo ganh yiem, mv zeiz caux domh mienh, mv zeiz caux gorx doic fai dorc doic, mv zeiz caux baeqv caux juoh, yaac mv zeiz caux mbuo nyei youz ong youz gux fai mbuo nyei nziec gux oc. Se gorngv maaih nyiec nyei mienh naaic, i laanh mv haih benx yietc laanh lorqc, weic zuqc maaih mbu'ndongx nyei dorngx ninh benx yietc diuh jauv hnangv yietc diuh wuom-zuonx nor. Mv dauh bieqc daaih, mv dauh bieqc daaih, wuov dauh nqaeqv, wuov dauh nqenx, mv dauh bieqc daaih faam, mv dauh bieqc daaih faam. Mbuo za'naaic haaix jangx mv zeiz i hmuangv nor. Mbuo hnamv nyei jauv yaac mv zeiz i hmuangv aqv. Dangh ga'nyiec nyei mienh, mv dauh gorngv joux, wuov dauh gorngv joux. Mv gunv mbuo ndongc haaix nyei longx, mv baac juangc jienv yiem, ndongc haaix yaac haih caeqv zuqc mbuo nyei. Mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, se gorngv mbuo dorng jaa, mbuo nyei auv daaih caux mbuo yiem, mbuo yaac caux jienv mbuo nyei domh mienh yiem. Naaiv gengh zoux bun ndau waac mbuo i hmuangv naaic mv haih benx yietc laanh mienh nyei aqv. Ninh aqc duqv zoux oc. Liuz ninh mbuo daaih nyei mienh ninh mbuo yaac kouv. Se gorngv ninh mbuo caux mbuo, ninh mbuo haih ganh nyungc, haih gauh kuh yiem deix. Mv baac aav dangh maaih mbuo nyei domh mienh, dangh maaih mbuo nyei dorc doic, muoc doic, dangh maaih mbuo nyei guaax fun, mbuo nyei gorx lo haaix ni, maaih ziex nyungc ninh oix zuqc baeng hnyouv puix, baeng hnyouv daaix mienh camv, corc mv gaux. Aav dangh haaix nyungc horpc deix mv horpc deix, muoz-doic gorngv ninh, fai meih nyei maa gorngv ninh, meih zoux ninh m'jangc dorn nyei mienh, meih oix zoux kuv dorn kuv jueiv, meih ziouc aengx caux jienv meih domh mienh aengx tengx jienv nzapv meih nyei m'sieqv dorn. Hnangv naaiv m'sieqv dorn hnyouv mun jienv yiem, hnangv haaix nor haih benx yietc laanh? Weic naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo maaih jaa nyei mienh, mbuo oix zuqc caeqv cuotv daaih mbuo ganh yiem. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbuo ganh yiem, mbuo ganh zoux, mbuo ganh nyanc. Maaih maengx yienv yaac mbuo nyei, maaih norm caeng huv caeng mapv yaac mbuo nyei, maaih norm yienh nquaqv yaac mbuo ganh nyei. Bun nqoi yiem tengx zuqc i bung, domh mienh mv zuqc nzauh taux fu'jueiv. Fu'jueiv ninh mbuo dorh duqv hlo hnangv, ninh mbuo maaih jaa oix zuqc bun ninh mbuo ganh yiem, mbuo mv haih nzaeng jienv, fai mv dungx hnamv gorngv mbuo zipv mbuangz bieqc daaih caux mbuo yiem. Naaiv hoic yietc laanh mienh kouv haic nyei. Zinh ndaangc loz-hnoi mv maaih cie, jauv yaac hepc, jauv yaac mv benx, nyungc-nyungc naanh nzengc. Meih hoic nangh hoic daic ninh daaih yiem wuov, benx nangh zuqc biaav maiv haih mingh haaix. Mv baac ih jaax hnoi nyei mienh ninh mbuo mv haih hnangv nor. Se gorngv mv maaih Ziouv nyei hnamv baeng jienv, liouh jienv ninh nor, yiem maiv jienv, weic zuqc mienh nyei dorngx hnangv mbuo domh mienh nyei dorngx. Mbuo domh mienh yaac maaih diuc mbuo daaih zuotc loz-hnoi nyei leiz, mbuo mv duqv zuotc Ziouv nyei leiz. Ziouv nyei leiz se benx hnamv mienh nyei leiz, korv-lienh mienh nyei leiz, dorh mienh nyei sieqv daaih dorngc mbuo nyei sieqv hnamv, mbuo mv haih hnangv nor zoux. Mbuo mienh naaiv loz-hnoi nor m'nziex mv haih gorngv dorngc mbuo nyei sieqv hnamv lorqc, weic zuqc sieqv naaic mbuo yaac mv nangc hnamv. Mbuo kungx-funx gorngv naaiv mienh nyei, mbuo tengx ninh mbuo dorh dangh, aav dangh mbuo bungx cuotv benx mienh nyei mienh mi'aqv. Mbuo mv nangc hietv hnyouv. Mbuo zuqc dorh mbuo nyei mbuangz dorngx mbuo ganh nyei gu'nguaaz, dorngx mbuo ganh nyei dorn-jueiv hnamv. Longc ciouv yaac baac, mienh yietc dauh bieqc taux mbuo nyei dorngx naaic, ninh gengh oix zuqc hoqc hiuv ziex nyungc, mbenc ziex nyungc, liuc leiz ziex nyungc. Ninh caux ninh domh mienh yiem ganh nyungc, daaih taux mbuo biauv aengx ganh nyungc. Se gorngv m'jangc dorn aengx mv bieqc hnyouv nor, ninh za'gengh kouv haic nyei. Mbuo zoux nqox nyei mienh, auv taux mbuo nyei dorngx, yietv maaih haaix nyungc waac fai yietv cuotv haaix nyungc sic yaac baac, da'yietv nyungc, meih oix zuqc beu meih nyei m'sieqv dorn ndaangc. Meih oix zuqc jangx taux ninh se nduqc dauh mienh, nduqc laanh mienh daaih caux mbuo yiem. Mv gunv mbuo nyei maa caux mbuo nyei auv maaih waac, mbuo zuqc tengx mbuo nyei auv ndaangc, bun ninh hnyouv kuh yiem, bun ninh haih yiem duqv jienv liuz, maaih haaix nyungc mbuo nyei maa naaic mbuo aengx manc-manc caux ninh gorngv. Mbuo nyei maa naaic mv haih caux mbuo leih, mv haih caux mbuo guangc doic, weic zuqc mbuo maaih nziaamv-fei. Hnangv haaix nor longc ciouv yaac mbuo daaih juangc jienv yiem duqv nyei. Mv baac auv naaic mv zeiz mbuo nyei nziaamv-fei. Auv naaic benx nyeic nyei mienh daaih taux. Meih oix zuqc longc Ziouv nyei hnamv, longc qaqv nyei horv ninh, longc qaqv nyei beu ninh, bun ninh yiem duqv jienv. Se gorngv maaih haaix nyungc oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc ginv, meih oix zuqc jangx jienv meih nyei auv se da'yietv dauh dongh meih oix zuqc ginv. Weic zuqc nqa'haav hingv maaih meih nyei auv dongh wuov yietc liuz yietc seix caux meih yiem, maaih jorm maaih namx caux jienv meih siouc. Nqa'haav hingv maaih fu'jueiv se lomh nzoih benx domh mienh yaac benx lomh nzoih nyei fu'jueiv. Fu'jueiv lorz duqv nyanc lorz duqv hopv yaac meih mbuo nyei fu'jueiv. Aav dangh laengz dorh gu'nguaaz laengz kouv yaac meih ganh nyei m'sieqv dorn. Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv heuc mbuo guangc fai ngaengc domh mienh. Domh mienh naaic mbuo hnamv mbuo taaih nyei, mv baac mbuo zuqc caeqv taux cuotv mbuo hnamv mbuo taaih mv baac horpc zuqc ginv nyei jauv nor ninh oix zuqc maaih. Mbuo ginv auv mv zeiz gorngv mbuo guangc domh mienh. Mbuo ginv auv ndaangc, domh mienh naaic mbuo manc haih gorngv duqv njiec ndongh, haih gorngv duqv nyei weic zuqc hnangv haaix nor ninh yaac zoux mbuo nyei maa. Ninh mv haih yietc liuz pitv dangx fai zorqv mbuo guangc. Hnangv haaix mbuo daaih maaih nziaamv-fei pitv mv dangx. Hnangv naaic nor benx yietc laanh mienh se hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv taux zorqv i kuaaiv zeiv daaih liuz, zorqv ga'naaiv nyouh naetv jienv liuz hutv hutv, fai zorqv ga'naaiv daaih njangx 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 zaax yuonh nyei zaax taux bun ninh naetv jienv nzunc aqv, maeqv mv nqoi aqv. Mbuo dorng jaa ziangh hoc mbuo za'gengh ndortv ndoqv nyei dorngx, Ziouv zorqv daaih bun yie, Ziouv liepc daaih bun yie. Yie daux gaux liuz yie dingc hnyouv yie longc dauh m'sieqv dorn, yie ginv dauh m'jangc dorn, caux yie yietc liuz juangc jienv, yietc liuz yietc seix aqv. Yaac naaiv mingh mv gunv jomc kouv ga'naanh, mv gunv lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, hnangv haaix nor mbuo yietc liuz yietc seix mv haih bungx nqoi doic. Naaiv se benx yietc laanh nyei eix leiz oc. Yietc laanh nyei eix leiz za'gengh ndo haic. Mv zeiz meih yiem meih nyei, yie yiem yie nyei. Maaih hnyouv gorngv mv yietc ndongh, gorngv mengh baeqc nor mbuo ziang naaic mv klo aqv. Mbuo zuqc maaih za'eix gorngv, hnangv mbuo gorngv nor, gorngv dongh mienh hnamv nyei jauv ndaangc, muangx mienh ndaangc. Liuz aengx manc-manc buatc mienh oix muangx mbuo nyei jauv, mbuo manc aengx gorngv taux mbuo nyei jauv, hnangv haaix nor haih puix seix. Dongh mbuo ginv dauh mienh, mbuo ginv dauh sieqv, mbuo ginv dauh dorn, mbuo jangx jienv mbuo mv zeiz yietc liuz hnangv fu'jueiv nor. Nqa'haav hingv mbuo gapv jienv, mbuo benx i hmuangv, benx auv nqox doic. Deix hnoi lauh deix mbuo benx domh mienh, ninh zoux mbuo nyei gu'nguaaz nyei maa, gu'nguaaz nyei die. Aengx lauh mingh, fu'jueiv hlo daaih, cuotv wuov naamh mingh doqc sou, mingh zoux gong nzengc, zengc mbuo ganh i hmuangv. Deix hnoi fu'jueiv maaih jaa, mbuo daaih duqv benx ong benx gux, ninh daaih benx mbuo guaav fun nyei ong, guaav fun nyei gux. Gox daaih mbuo lomh nzoih zoux taaix. Domh mienh ganh yiem, fu'jueiv ganh yiem. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo guangc, mbuo laanh caux laanh jiu tong. Maaih haaix nyungc mbuo mingh duqv taux, mingh mv taux mbuo maaih zinh maaih nyaanh mbuo zuqc cingv mienh, tengx mbuo yaac zuqc cingv. Ging-Sou mv njaaux mbuo guangc domh mienh lorqc, mv baac Ging-Sou oix zuqc gorngv, Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei jaa liuc leiz. Fu'jueiv ganh yiem, ninh mbuo ziouc haih hlo, haih benx domh mienh. Ninh mbuo yietv maaih jaa, ninh mbuo yietv maaih fu'jueiv, ninh mbuo ziouc oix zuqc haih liuc leiz mienh nyei maengc, oix zuqc haih zoux gong lorz nyanc. Mv haih hnangv zinh ndaangc nor maaih haaix nyungc yaac daaih tov deix nyaanh, aa maah, bun i norm zinh yie, yie oix mingh lorz haaix nyungc nyungc. Mbuo dorng jaa mbuo zuqc haih lorz, haih siou, yaac haih longc. Benx yietc laanh mienh bun cing gorngv mbuo ganh yiem norm liuh dorn yaac mbuo ganh i hmuangv, mingh nzou janx nyei biauv yaac mbuo ganh i hmuangv, mingh zoux gong yaac juangc jienv mingh, juangc jienv daaih. Se gorngv meih mbuo dorng liuc jaa lunx nyei mienh, mbuo njiec mungv mingh caux janx zoux gong, i hmuangv zungv mingh. Mv zeiz gorngv guangc jienv auv yiem biauv dorh gu'nguaaz caux mbuo nyei domh mienh yiem aqv, mbuo mingh janx nyei dorngx zoux gong, cin-maanc mv dungx zoux. Dorng liuc jaa mv dungx caeqv, mv dungx bun nqoi yiem. Bun nqoi yiem, Saadaan haih hec duqv bieqc daaih zoux gong caeqv mbuo i hmuangv. Mv dungx guangc jienv yietc dauh yiem biauv, maaih gu'nguaaz dorh jienv mingh, mangc gaax mbuo zoux haaix nyungc gong. Se gorngv za'gengh zien gu'nguaaz mbuo mv haih dorh, oix zuqc guangc bun domh mienh tengx mbuo dorh. Mbuo ganh i hmuangv oix zuqc nanv jienv buoz, njiec mungv mingh zoux gong, lorz dorngx nzou daaih juangc jienv yiem. Mv haih juangc gong zoux mv benx haaix nyungc, lungh hnoi meih mingh zoux meih nyei, yie zoux yie nyei. Hitv deix hmuangx guangc gong, mbuo nzuonx daaih juangc jienv dorngx yiem. Liuz oix zuqc siou nyaanh. Mv zeiz hnangv fu'jueiv nor oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix zoux haaix nyungc zoux, oix maaiz haaix nyungc ziouc maaiz. Siou zinh nyaanh fungx nzuonx biauv bun domh mienh, weic zuqc domh mienh tengx mbuo dorh gu'nguaaz. Se gorngv mbuo cingv nyienc nyei mienh, mbuo ndortv gauh camv naaiv, yaac bungx hnyouv mv duqv. Domh mienh tengx mbuo dorh nor, mbuo oix zuqc bun zinh bun nyaanh ninh mbuo, norm-norm hlaax oix zuqc bun, taux ziangh hoc oix zuqc bun. Mbuo nyanc nyei mbuo haih zanv, mbuo longc nyei mbuo haih dingh, mv baac mbuo bun domh mienh nyei mbuo mv haih zanv. Se gorngv haaix norm hlaax za'gengh maaih haaix nyungc jienv haic nyei, mbuo jiex nziouv oix zuqc liouh. Taux ziangh hoc se gorngv yie norm-norm hlaax saeng-hmz yie fungx nzuonx biauv bun domh mienh, norm-norm hlaax saeng-hmz yie oix zuqc fungx nzuonx. Yie mv dungx aengx lorz ganh nyungc daaih nyauv yie. Zeiz gorngv nduov domh mienh zuov zuov, hnamv jienv, o, naaiv nyaanh nzengc aqv, mv maaih aqv, gu'nguaaz yaac mv longx, ga'naaiv yaac nzengc, haaix nyungc yaac mv maaih, nyorx yaac nzengc. Mv lauh fu'jueiv fungx nyaanh nzuonx aengx zuqc i buo hnoi diev jienv ndaangc. Taux ziangh hoc meih mv fungx nzuonx nyei, domh mienh huo haaix? Meih mbuo lunx mv baan, mbuo maaih jaa nyei mienh jangx jienv oc. Maaih jaa se bun cing gorngv mbuo aengx maaih gong jaa daaih. Mbuo dingc hnyouv oix dorng jaa bun cing gorngv yie oix guangc fu'jueiv nyei eix leiz. Yie mv zoux fu'jueiv nyei sic aqv. Yangh naaiv jiex mbuo aengx haih liuc leiz yietc laanh mienh nyei maengc, liuz goux yietc laanh mienh nyei maengc. Yie oix zoux kuv m'sieqv dorn, yie oix zoux kuv m'jangc dorn. Dorng jienv jaa mbuo mv heuc m'zing mangc ganh bung. Nyeic nyei sieqv ndongc haaix nyei nzueic, nyeic nyei dorn ndongc haaix nyei guai, mv zeiz mbuo nyei buonc. Nyei buonc yie ginv duqv daaih. Yietc seix mienh yie ginv duqv dauh hnangv. Yie mv bun haaix dauh taux nyei sin-hlen cuotv liuz yie ganh nyei auv, yie ganh nyei nqox. Mbuo mv dungx zaanc mbuo ganh. Mbuo mv dungx zoux bun mbuo ganh zaanc orqc. Ziouv zeix mbuo daaih. Ziouv hietv hnyouv nyei, Ziouv yaac hnamv haic mbuo. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv mbuo ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo buangh mbuo maaih aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.